ntawm no qog ha. Pab kaj xoj. Pab kaj xib. Pab kaj xib. Nyob zoo xib fwb. Ntuj no, ntuj no twb muaj kab mob tau no cas koj tsis ntoo ntau puag ncauj ha? Xib fwb, tau kuv tsis ntoo los nej twb ntoo tag ces kuv yeej tsis tib lawm. Lwm zaug ces phav nas na, nco ntsoov. Thab, phav nas yog dab tsi ne? Tsis paub thiab as. Tam sim no kuv lub kawm na, peb npaj pais kawm cov kham xav los tias niam thiab txiv no, peb npaj kawm, npaj ntawm sau tej na. Thiab peb kawm ntawv Hmoob ua ntawv Nplog. Ces Kuv tsis sau li, kuv txiv twb laib tas tsis tau sau li tej ntawd no, tsis puas txais ntsia xwb nkag siab lawm. Txawm tsis nkag ntau los yeej nkag me thiab no. Ua cas tej tag li, tis ya tag li os, tau cai li. Peb yuav kawm cov ntawv Hmoob no ua ntawv Nplog, ces peb kawm hais lawm. Tiag yom, tsis nco qab nej nam npe rau nej, nej muab kuv hu cas los tau na. Ces kuv muab txhais. Kuv los qhia peb hais na, los yog ua muab hais lus Nplog thiab lus Hmoob ua ke na. Nej npaj txhij os? Thiab ntawd nej kab no nej puas tau laij? Tsis tau. No tsis paub mas qhia nej no hais tias ntawv Hmoob txhais ua lus Nplog no, nyaj nej puas laij os? Tsis tau laij. Ces rov qab hais ib zaug ntxiv, txhais ua lus Nplog, nyaj laij os? Laij los. Hnub no, hnub no tsis tas hais los tau, ces hais, ces kuv tau ne, koj hais ua ntej. No ces kuv hais lus nej mloog, sawv daws mloog mloog zoo, ces kuv kom nej hais rov qab. Lus no ces hu tias yawm txiv, ces ntawv Nplog ces hu tias phov maj, yog nej nkag siab os. Ho niam tais ces txhais tias me thuib, yog nej puas tau kawm na? Hais no nej puas nkag siab, me thuib. Niam hluas, lus Hmoob tias niam hluas no, muab txhais ua Nplog tias me ob no. Yog koj tus tsawg zog koj paub os? Tsis tau paub li as. Mloog zoo na. Me ob, me ob. Yog, yog. Ces txog no ces yog niam tais hluas. Niam tais laus. No ces yog hais tias niam tais laus, ces txhais ua lus Nplog tias me thuib kej. Txiv hluas ces txhais tias phov nuj. Txiv tsawb ces hu txhais lus Nplog mas phov kueb. Ib no kuv hais tas no ces nej nyaj nco tau, tau ces kuv hais no mus tej ces nej hais rov qab na. No ces yog niam tais hais kiag kab tau ua ntej na. Ntawv Hmoob. Ntawv Hmoob. Txhais ua lus Nplog. Txhais ua lus Nplog. Yawm txiv. Yawm txiv. Txhais lus Nplog tias phov maj. Txhais ua lus Nplog tias phov maj. Ces kab no na, niam tais. Niam tais. Txhais ua lus Nplog hais tias me thuib. Txhais ua lus Nplog hais tias me thuib. Ces koj no, koj no ces niam hluas. Txhais ua lus Nplog. Txhais ua lus Nplog tias me on. Txhais ua lus Nplog hais tias me on. Koj thiab. Niam tais laus. Niam tais laus. Txhais lus Nplog. Txhais lus Nplog. Hais tias. Hais tias. Tsis yog hais tias. Niam tais laus. Niam tais laus. Txhais ua lus Nplog. Txhais ua lus Nplog. Tsis yog raws qab los tom no mas raws no. Thiaj li paub. Niam tais laus. Niam tais laus. Txhais ua lus Nplog. Rov qab hais ib zaug ntxiv na, nej qaug qab tas li, hais ib zaug ntxiv. Niam tais hluas. Niam tais hluas. Hais tias me kej. Hais tias me kej. Koj qab ntso. Txiv hluas. Txiv hluas. Txhais tias phov nuj. Txhais tias phov nuj. Hais qhov nuj xwb, phov nuj xwb tsis yog txhais no, nej tsum qaug hauv qab heev ntsis mas. Rov qab hais ib zaug ntxiv. Txiv hluas. Txiv hluas. Phov nuj. Phov nuj. Hais nej twb tau. Txiv tsawb. Txiv tsawb. Txhais ua lus Nplog tias phov kueb. Txhais ua lus Nplog tias phov kueb. Yog nej nco tau, nco tau ces kuv hais, kuv taw rau nej hais. Los peb rov qab hais ib zaug ntxiv na, nej tsum nco kom zoo na. Yawm txiv. Yawm txiv. Phov maj. Phov maj. Niam tais. Niam tais. Me thuaib. Me thuaib. Niam hluas. Me on. Niam tais laus me thuaib kej. Txiv hluas phov nuj. Txiv tsawb phov kueb. Nco laib os. Laib. Koj cov ntawv Nplog no khoo nplaig, khoo nplaig koj cov ntawv Nplog no. Xwb koj cov ntawv Hmoob no khoo khoo nplaig a. Ua cas khoo? Xyov peb khoo khoo nplaig a. Khoo ces rov qab. Xwb khoo khoo a. Ua cas khoo? Khoo khoo a. Khoo ces khoo los. Koj mus tsi? Nej tias kom mus nqa hlau los khawb ne. Kuv hais khawb mas khawb, tes khawb xwb. Li ntawd no. Txaj muag dhau, yog nyuaj txaj muag kawg. Twb tias kom koj mus koj pheej mus ne. Kuv twb khaws tas tas ces nej kuv taw na ha. Peb tsoom peb tsis hais koj hais no ces kuv hais taw ces nej hais. Yawm txiv txhais tias phov maj, niam tais txhais hais tias me thuaib, niam hluas txhais tias me on, niam tais laus txhais tias me kej, txiv hluas, txiv tsawb txhais tau tias phov kueb. Hais tau ntawd tas, puas muaj tsis noog lawm? Muaj. Muaj tsis noog tau. Ob lub qhov muag ntawd hais li cas no? Ob qhov muag twg? Ob lub qhov muag ntawd, ntawm nruab nrab ntawd na. Tsis nkag siab ob lub qhov muag. No tsis ob qhov muag, no ces yog ob lub i xwb. Ob lub i dab tsi no? Ob lub i ces ob lub i xwb los. Txog cas ntau cas xwb ntau. Txog cas ntau thiab xwb mas phem heev lawm. Mas cas. Xib fwb, lo lus hais tias txiv nkhaus taw no hais li cas? Txiv nkhaus taw no, ua tias mas tij leuj mos. Mas tij liab. Nco. Muaj tsis noog ntxiv lawm. Xib fwb, kuv xav paub lo lus tias txiv laus no xav tau li cas na? Txiv laus no, phov kej xwb mos. Phov kiaj. Yooj yim no tseem noog thiab. Nej puas nco qab na? Kuv twb tsis nco li os, kuv tsis paub li. Lam tuaj kom txhob li mus ua teb thiab kuv. Lo lus tias ntuj txiv taub ntoo no hais cas no? Ntuj txiv taub ntoo, taj mas hooj xwb, yooj yim no tseem noog thiab. Ces kuv pom lawv tuav qaub los ho tias taj mas hooj thiab no mas. Taj mas hooj mas ntuj txiv taub ntoo thiab yog kuv pom tsis muaj kawm hauv ntawd tej kuv noog ua tsis. Nej noog kuv tas kuv noog nej. Ntawm koj ces tias paj kaj xom no. Paj kaj xom no. Koj hais cas? Paj kaj xib. Paj kaj xib. Hais li tus no hais na, koj qhov hais ib zaug no mas tus no qog ha. Paj kaj xom. Paj kaj xib. Paj kaj xib. Koj ces qog, hais li no hais. Paj kaj xib. Hais tus hais kom muaj ceem ces paj kaj xib no. Paj kaj xib. Tsis pom ib tug ntawm ib tug pes twg? Tsis paub. Tus zog tus hov khiav mus twg thiab. Nej ntawd nej tsis pom thiab los? Yog tias nws tsis nyob ces kawm no tej kiag kawm dua thiab. Ces nej hnov npaj mus tsev. Kawm tag mus tsev ces yuav tsum haus xib fwb haus li ntawd xwb, tso, yuav tsum ua li no xwb. Ces npaj sawv mus tsev. Yog qab, yuam kev tau. Muab tsi? Kawm tag los yeej tsis tau no ua.